Rest, rest. Come near me. Come near me. Come near me. You swear I will kill you. Which kind of thing is this? It's better you leave me. Which kind of nonsense is that? Come near me. You swear I will kill you. Only don't ever try this in your life. In your life, don't try it. Don't try it. Hold on. Which nonsense brother will be that one? Hold on. Hold on. The bottle has been split. Child, brother is just alcohol. Your blood should not be. This is not the blood. Na me go kill you. We need the blood of that one. All of una blood I go spill am. Eh? Una no know me. Nneka. Hey, hey. All of una blood I go spill am. Hear me. Did you not inform your wife about this? Don't try that nonsense with me, oh. Don't even say pim. Fred, this is not nice. Fred, Which son? This is not the plan. Which son? Remember, if you do not bring your son, you will run mad. E be like son I no know. Better start to dey run mad o, because this one no go better. Wan prank my wife. We don put, we plenty wey we wan put the wife for body woto woto. We wan put am woto woto for her body. You know, the wife never come my house, so this chairman, this bros say they always come. So I tell am, "Make we do your wife one thing." So now the wife dey come. Say, "Make we prank the wife." Understand? Because the wife dey always come, "Where you dey go? Where you dey go?" Every day, Laugh Nation house. So I say, "Oya, bring her come. Make she come today." So now we don arrange now. So make una just watch, see wetin wan happen. Wetin wan happen? We see whether the wife go fall for am, or e go vex for am, or e go love am more. We just see how e wan be. Woto woto. Share this video. Please don't try this prank with Agbere wife o. No be, some wife no normal. No try am, wetin we wan do so, no try am o, just watch. Watch and see. All right, then you see wetin you do, cameraman, eh? You will go down upside. Hold on. Fast, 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 go carry am. You go collect today. Oh, welcome. Thank you. All right. Fine. All right, have a seat. Thank you. Okay. All right, ma, have this. Thank you so much. All right. Good afternoon. Please, I'm asking for Laugh Please, what's happening here now? Yes. My lord, you can come out now. We are waiting for you. Is it Did I enter another person's house? Abeg, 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 I no understand. Wetin be this? Wetin dey happen here, bros? Adigu, adigu. Awu. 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 What's happening here? Fred, come. Honey? You can sit. Honey, you can sit. Honey, what's happening here? Hey, Adigu, Adigu. be you. I don't understand. How? How? Fred, are you ready for the sacrifice? You can go forth and bring your son. Which son? No, no, no near me o. Which son be that one? Abeg, abeg, abeg. Which son you wan come collect? Wetin happen? Wetin, what is happening here? Dey calm down, calm down. Wetin dey happen? No be calm down. What, wetin? Fred! You are delaying the brotherhood. Wetin dey happen here? He too, he fuck your wife. Which son? Come on. Which son be that one? Which son? Just calm down. Excuse me. See, honey, you like the suffer wey we dey so? You like the suffer wey we dey so? Which, I tell you say I dey complain. I complain. I complain. Honey, I need better life for us. I need better life. I need everything to be okay. If na God go punish money, no, no near me o, no near me. Which son? Fred, you are denying the brotherhood. No come near me. If you come near me, I will call you. If you come near me, which kind of life be this one? Fred, come here. Come here, Fred. Come here, come near me. Come near me. Come near me. You swear I will kill you. Which kind of thing this baby? It's better you leave me. Which kind of nonsense is that? Come near me. You swear I will kill you. Only you ever try this in your life. In your life, don't try it. Don't try it. Hold on. Which nonsense brotherhood be that one? Hold on. For my own child. The bottle has been split. Child, when I suffer, go. Your blood should not be. This is not the blood. Na me go kill you. We need a blood of that one. All of una blood I go spill am. Eh? Una no know me. Nneka. Hey, hey. All of una blood I go spill am. Hear me. Did you not inform your wife about this? Don't try, don't try that nonsense with me o. Don't even say pim. Fred, this is not nice. Fred, Which son? This is not the plan. Which son? Remember, if you do not bring your son, you will run mad. E be like say una no know. Better, better, better start to dey run mad o, because this one no go better. Don't go, don't go, don't go, don't go. If you try it, if you try it, open and let me go out. Fast, fast, open and let me go out. Woman. Nonsense. You cannot show more of your power within this. Holy Ghost fire will buy all of you here. Do you know me? Holy Ghost fire. In the name of Jesus, if you come close to me, I will break it on your head. Fred. Holy Ghost fire. Fred. Come close to me. You are laughing. Come close to me. You want to run out. Come close to me. This is the sign of madness. Nonsense. What is happening here? Why are you all laughing? Why are you doing this? Which nonsense? I go break bottle for. No, you go fit fight all these men. I go shook all of una. Eh? For my own child, like, I go shook everybody. Okay, what if your husband run mad? Make e run na, wetin concern me? Make e run mad. No be for better days of. Which better? Who send am message? Leave me, which kind prank be this one? Wetin be all this one now? Leave me, I dey go house. Leave me. No, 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 no. Oh, I no dey play. Na prank. Hey, boy, don already. No, na prank, na prank. Sorry, sorry, madam, madam, sorry. Joy, the brotherhood. You no even finish the. See, they see you wound your wife, your husband. No concern me, you wound am, send am message. Oh, but you comot for that day, still dey inside. Send am message. See the camera here. Na prank. See, they go to dey everywhere. Oh, all this while, no believe say na prank. I no believe o. If I hold myself, fear dey catch me. Okay, as you dey shout, fear dey catch you. As you, no, fear. As you hold me for hand like this, I no. No, mo dey believe am. That time wey we comot, fear catch you small. Fear no catch me. Eh, for my pikin. Madam, you fear. I no fear. I no fear. Catch you. The thing be say fear, where fear take even catch me be say I know say na inside house. Una fit do anything. Eh. But I know say when I call on Jesus, all of una go, everybody go bow. No go play like this, say you call